أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 5 tarík, 1 mac 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Toi foila cúrur mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Mog bagi ókkol loiyaré zobordos goríyaré maramari óiye dé. Héçe uggúa añárar uggúa nojuwan sáñti bái cóhid óiye dé, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró Mongdu adde Busidongor mazé de asé din bodin Mog bagi ókkolor torfóttun zulum ottasar goríyaré de asé musolman ókkolore de asé dhoilla dhoilla manúic ókkolore Mog bagir mazé gola bolla buliyaré bola zuri Mog bagir torfóttun kucíc gorédde, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Toi Bangladecór muhajir refugee camp-ottún aró kessú manúic ókkol Malaysia, Indonesia, Thailand, dhoilla dhoilla decór mazé aibólla kucíc gorédde. Héndilla kessú manúic ókkolore de asé Bangladecór sorkaror torfóttun, BGB-r torfóttun de asé gereftar goijjé dé. 200-or uore foijjonto manúic ókkol, hínor babute kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Busidongor mazé de asé military loiyaré Mog bagi loiyaré de asé hámla gorónor zoriya, maramari ónor zoriya de asé Mog bagir torfóttun beca beci moot óiye hoiyaré military council-or torfóttun lekí dé, hínor babute kessú hotá hoiyúm. Toi foila cúrur mazé hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Arkanor zobinor mazé Mongdur uttore Mog bagi ókkol loiyaré de asé fight ówar mazé Mog bagi ókkolor ziín gáñthi ókkol, theram ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army mujahidinor torfóttun de asé zaiyaré hámla gorónor zoriya beca beci de asé Mog bagi ókkolor nuksan óiye hén hoiyaré de asé sáñti báindor torfóttun hoiyé dé dahá zar. Aró de asé añárar uggúa nojuwan mujahidin bái, alhamdulillah, Arkanor zobinor mazé keén bála nosib óla bái. Alhamdulillah de asé kúcir hóbor, Arkanor zobinor mazé de asé nizor Rohingya koumor hókolla buliyaré, fura Rohingya koumor azadilla buliyaré de asé Arkanor zobinor mazé cóhid óiye. Toi híballa buliyaré de asé bekkúne de asé Allar hañsé dua goríba, Allaye híbare Jannatul Firdous or mazé zaga nosib gorók, ar híbar bafma bái boinain híbar gucthíre foijjonto Allah pake cóhid banaiyaré de asé duniyat tuli zaiballa buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé de asé din bodin de asé ducmon ókkol Mog bagi ókkol loiyaré de asé Arkanor zobinor bútore maramari din bodin lorai ókkol ódde asé. Kessú kessú mujahidin báin ó gáil ódde, mazé modde asé gáil ódde, cóhid ódde, híin loiyaré de asé honó tension perecani goríbar thaim no. Añárattún híyanor mazé kúci ón sa. Manúic híin de asé beci bála behétor rastar mazé giyói. Añára nizoré nize añárattún gunágar mone gorón sa. Añárattún afsús zahér gorón sa. Añára kiyólla bái híbar dóri no faillám. Añára kiyá bái híbar zaga híyanor mazé ói no faillám kiyóre, añára foitte zonottún afsús zahér gorón sa, Allar hañsé foitte zonottún bái híbar dóri Allar rastar mazé fura Rohingya koumor azadilla, musolmanor hókolla buliyaré nizor zanoré de asé Allar rastar mazé kurbani di faribálla buliyaré bekkúne nizoré nize dua goríyum. Bekkúne de asé añára dua goríyum. Hás gorí de asé zalem ókkol loiyaré de asé din bodin lorai gorónor zoriya beca beci Mog bagi ókkol hótom óiye, jahannamor mazé giyé, alhamdulillah. Toi añárar uggúa zibá Mongdur uttoror Bura Sidda farar uggúa bái asé, híba de asé Arkanor zobinor mazé de asé fura 40 lak Rohingya koumor hókolla, ar de asé cúdu Allaré razi goríbolla buliyaré de asé din Islamoré Arkanor bútore kayem goríbolla buli de asé híba cóhid óiye, híballa de asé Allar hañsé dua goríba. Aró din bodin zedún niki cóhid óiye dé, gáil óiye dé báin ókkol asé, tarálla buli yó bekkúne Allar hañsé dua goríba. Ehón foijjonto duniyar ziín niki báin dé Rohingya koumor hókolla, musolmanor azadilla buliyaré kucíc mehénnot gorédde asé, tarálla buli yó Allar hañsé bekkúne dua goríba. Toi de asé Allah pake Arkan Rohingya Salvation Army re yaki Mog bagi ókkolor mukabalattún, ducmon ókkolor mukabalattún de asé kamiyabi gorér. Foitti din de asé mukabala gorédde héçe de asé Allah pake mujahidin ókkolore zitar, bekkúnore de asé kamiyabir torof rakíbolla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé Busidongor mazé de Mongdur mazé Mog bagir torfóttun de asé musolman ókkolore ar Hindu ókkolore, Murum ókkolore de asé zulum ottasar ókkol gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé Mog bagir mazé de asé goliyaré training ókkol, Mog bagir mazé de asé manúic ókkolore golibálla buliyaré beca beci tokolif hoctó ókkol de din bodin. Ziín niki Arkanor bútore Murum ókkol, musolman ar Hindu ókkol asé, hítararé Mogor torfóttun beca beci zulum ottasar ókkol gorér. Hás gorí de asé din bodin de asé taráre modot gorér buli hoiyaré duniyaré deháibolla, duniyattún de asé basibálla buliyaré Mog bagir torfóttun kucíc ókkol gorér. Ar de asé Arkanor zobinor bútore ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, taráre de asé hosúri bataibálla buliyaré Mog bagir torfóttun misá zútha elzam ókkol din bodin lekédde yó dahá zar. Hás gorí Arkanor bútore ziín mozlum musolman ókkol asé, taráttun abas tulannan beca beci zoruri añí mone gorí. Zebá endilla abas tuler beca beci cúkuriya. Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army zibá goillé íba de asé musolman ókkolore ar de asé mozlum koum ókkolore de asé cántire de asé kayem goríbolla buli ar Arkanor zobinot goillé bekkúne de asé foitti zone sóiyi edde batel forok gorí faribá buli añí acá gorí. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refugee camp ottún beca beci manúic ókkol dhoilla dhoilla decór mazé aibálla budor mazé uiththé dé, héndilla kessú manúic ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun greftar goijjé. 200-or uore manúic ókkol asé, buro óiti, buro óiti, jowan óiti, foitti dóronor manúic ókkol asé, din bodin de asé, añárar koum de asé, dhoilla dhoilla decór mazé aibólla buliyaré kucíc gorédde héndilla kessú manúic ókkol, manúic ókkol sorkaror ator mazé dóra hár, ar dase manúic ókkol din bodin dase foñte gañçe doriyar mazé mout ókkol ódde dahá zar, aró añára Rohingya koumor nojuwan nojuwan maa boinindor izzot dase din bodin dóngco ói zar gorí dahá zar. Hás gorí añára acá gorí foitte zonor dase nojuwan maa boinindore, nojuwan báiyaindore dase onora hefazotor sáñte, izzotor sáñte rakíba buli añí acá gorí. Toi aró din bodin dhoilla dhoilla zagar mazé kafer ókkolor ator mazé dase, dalal ókkolor ator mazé dase añárar maa boin ókkol zulum hádde, hínottún dase zar zar maa boinindore tete basai loibolla buliyaré kucíc goríba buli acá gorí. Toi hás gorí dase Allar waste farodde óile ze bái ainnín, ze boin ainnín bidecór mazé aibólla sódda asó, Allar waste no aifélle behétor óibo, onora sobor goríyaré Allaré saiyaré dase Arkanor zominor mazé zaibólla buliyaré dase onora redi táko, incáallah Arkanor zominor mazé din bodin dase kucíc mehénnot ókkol gorédde dahá zar. Allah pake zodi kobul goijjé dé óile hom thaimor mazé añára hom cómoyor mazé Arkanor zominor mazé zai fariyum buli añára acá gorí. Toi aró dase Busidongor mazé dase militari sorkar loiyaré dase ar zalem bagi zibá asé, hítara loiyaré dase din bodin maramari lorai gorár mazé asé, lorai gorónor mazé dormiyanor mazé dase goto haliya zibá lorai goijjé dase híbar mazé beca beci Mog bagi ókkol dase hótom óiye hén hiyaré militari kaunsilor midiya ókkole lekédde dahá zar. Aró din bodin dhoilla dhoilla zagar mazé yar age ziín niki 2024or mazé Mog bagir torfóttun militari ókkolor átottún dase town ókkol kobza goijjíl de elaka ókkol hín abbar wafes militarir torfóttun mariyaré dase wafes lafai laibolla buliyaré kucíc ókkol gorér hén hoódde dahá zar. Aró Arkanor zominor bútore zedún bagi parti ókkol asé, hé dunore dase zibá niki zalem sorkar asé, íba hótom gorí no fare hétodin foijjonto Bormar ar Arkanor bútore din bodin lorai goríyaré hawai hamla ókkol goríyaré zaibo hoiyé de héndilla dahá zar. Hás gorí dase zalem bagi loiyaré zibá zalem sorkar asé, tará tará dase Arkanor zominor mazé hótom ói zogói, mithi zogói, tarár loiyaré dase añárar loi honó taalukat nái. Dinúa dase añára musolman ókkolor ducmon. Hás gorí dase añárar koumor bútore ziín niki hókolla buliyaré zedún parti ókkol sóiyi sóiyi gorí ham gorédde asé, bekkúnolla Allar hañsé dua goríba. Añárar koumor bútore zedún átiyar dóijje de parti ókkol asé, foitte zonore dase Allah pake ettefak ettehad nosib formok, nizor ektelafore dase Allaré saiyaré mithai diyaré, Allar rastar mazé fi sabilillah, Allar rastar mazé dase jihad gorí faribólla dase, nizor hókore dase azad goríbolla buliyaré, mozlum koumor maa boinindore zulum goijjíl de hínor bodol loi faribólla, Arkanor zominor mazé mosjid madrasa furai di felail de hínor abbar wafes kúliyaré bolonda goríyaré, Arkanor mozlum koumore dase din Islamor cíkka ókkol di faribólla buliyaré, foitte zonore dase kobul gorók. Arkanor zominor mazé añáriyo onoreyó zaiyaré dase musolmanor hókolla, Rohingya koumor azadilla buliyaré jihad gorí faribólla buliyaré kobul gorók. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.